Kalau batuk sehat orang senang walaupun duitnya dikit, batuknya juga enak. Tuh, itu batuk orang atau tikor. Tapi kalau batuknya di atas jam 1 mau magiin panjang, itu nggak pakai 3 tahun lagi ketemu ibu, 2 bulan setengah ada pengumuman di musola, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh pantes saya tadi batuk tengah peting teh.